Puskini, Puskini. Puskini, Puskini. Long live! Long live! Long live! Jerena bagwi no wngkha. Belai khe bini naimung, bini tei dulmung belai khe hamjago chwng. Aswk wngkha. Nwng age jaga tongmani borok party o bro? Age ang le ke jaga tongya kho. Bubagra rang ruk kai tha bi kai kai. Khe hambai. Tini chwngni to hati o phai sok phaijak kaisa joining program, South Bolmura bisini 14 ta kamini joto lukurok phai sok phaijak. O chikonte program ni bisingtwi tini total eight family, 18 voter, BJP tei juda party yakawi chini Tipra Motha o chini bubagra bai baksa chini land rights, chini economic rights, chini democratic rights fight khainani thani o borok chwng bai baksa logi rwnai hinwi phai sok phaikha. Borokno belai belai khe chini Tipra Motha party ni wngwi tei ani byaktigoto ni wngwi hambai yapharo. Phainai salo teibo o amchaini lukurok bo phainai hinwi asa khaio. Tani hinkhe chwng jotono sai mankha je chini bubagrani netrite chini Tiprasani je hamkhrai ni bagwi choba khai tongmani no lukurok tabuk jotono twlwk twlwk sibaikha. Phainai salo borok bo haino teisa gana gini takhuk bukhuk rokno borok bo teisa sanai hai hinwi asa khaio. Hingkhe tini total eight family, 18 voter je phainai rokno chini o lamsokmani panda o chini Block President, YTF, TWF, Tipra Motha, teibo chini Land Allotment Committee ni Chairman, teibo oroni VC in charge jotono tongo o lamsokmani panda o. Hingkhe belai belai khe hambai yapharo, tini kwtal khe chini family o phaimani bagwi borokno hambai.